Это село Хапсихор под Судаком. Его красоты, долины и виноградники упоминались в рассказах известных путешественников. После многолетнего перерыва в минувшие выходные здесь прошла встреча односельчан. Köydeşler körüşüvi начали с молитвы в память о тех, кто погиб в годы депортации. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Рифат Годжен в мае 1944 года был ребенком. Картины высылки остались навсегда в его памяти. Некоторые эпизоды и вовсе невозможно стереть. Doğdım, bunda östim. Çıqaranda menim yaşım yedi yaşında edi. Bizi topladılar ve sürgün ettiler. Biz dört qoranta soñuna qaldıq. Maşina yetişmedi. Soñ babam anama dey, Apaqay, dey, ğaliba bizi alıp ketmeycekler. Soñ bizi soñuna dört qorantayı yüklediler maşinaya i deñiz boyu alıp kettiler Aqmet, neye, Kefeye. A o küneş endi qonar edi. A o menim közüm ögümde qaldı. И для Шевкие Уста эти места родные. Ее счастливое детство в родном Хапсихоре прервалось в возрасте четырех лет. Ужасы депортации она помнит по рассказам матери. Vagonlarnıñ içine qıynanıp barıp tüştik Özbekistanğa. Pek qıynandılar onda vagonlarnıñ içinde. O balaçıqlar terleyler, ağlaylar, sabiyler. Tepesi teşer ediler vagon. Da öyle nefes alır ediler. Anam dey çıqqan edi ğarip. Endi kerpiç qoyıp şey pişirecek olur edi. Po vagonam bıstro dediler ama aşlar da har edi onda çıqardı. Öyle de işte öyle aciz-eli kelip tüştik Özbekistanğa. Anam yalnız edi, anam öldi, babam yoq, anamnen yaşadıq. Köydeşler körüşüvi – настоящий праздник. Шевкие qartana сегодня приехала в Хапсихор вместе со всеми детьми и внуками. Anam bir dane olsa da, bizim qardaşlarımız çoq, babam tarafı çoq edi. Güzel, er vaqıt körüşüyik, pek ğururlanıyıq, что что epsimiz da bile Qırımda yaşadığımız içün ğururlanıyıq da. Maşallah. Da. Qorantamız pek veselый, oynamaya pek seveyik. E, körem. Bütün balalarıñıznı demek topladıñız. Altı dane balam bar, 30 dane torunım bar. O, maşallah. Mına böyle. Хапсихор имеет многовековую историю. Первые поселенцы появились здесь в 8-9 веках, а с 1381 года началась документированная история села. Крымские татары отличались здесь большим трудолюбием. Развивали сады, виноградники, разделывали поля, выращивали табак. Многие вернулись в родное село своих предков и обосновались здесь. Роднее Хапсихора им не найти. O vaqıt köyü çoq laf ete ediler. Soñ Kubanğa keldik. Kubanğa kelgen soñ er yıl ana-babam meni bala ekende mında ketirir ediler. Kösterir ediler evi, köy, eski köyü bileyim men nasıl olduğını. Men özümi hozâin sayayım mında. Men köy, köyümdeyim. Başqa yerde olsa, belki menim dilim tıqağan qısqa olur edi. Bunda men lüboynen laf etmege çarem bar. Öyle da? Özümi sayayım, menden çastlı adam yoq. Köyüme kelip çıqtım men, niyetime yettim. Öyle tüştüm, men ev aldım kendi mailemizde. Baba-dedelerimizniñ qart dut terekleri orada öser edi. A bu körüşüvler çoq yıldan berli yapmadıq, yazıqlar olsun. Halqımıznı çağırıp bunda, bunda körüşip, nesiller, nesillernen körüşip, qızdırmaq. Bu Vetan bizimki, bizim baba-dedelerimiz bu soqaqlardan gezer ediler, bu qırlarda gezer ediler. Ve mezarlıqlar bu yerlerde edi. Özüm tanıdıqtan berli babam köyümiz böyle, köyümiz böyle, köyümiz böyle. Ana 79-ncı senesi bu köye kelip çıqtım men. Keldim, babam evine alacaq oldım. Men. Közüm ögüne babam evini sürip bıraqtılar. Er yıl keliyik, beş-altı kere kelip kitiyik bunda. Aslım qanım bunda ğaliba, men bunda doğuldım ğaliba. Öyle duyğularım pek balaban ki, ğururlanıp kitiyim men bunda kelsem, özüm başqa türlü sezem. Onıñ içün mına bugün de er kesni ketirdim, bala-çağa, er kes mında. Встречи односельчан в Хапсихоре станут традиционными и ежегодными. Связь поколений будет продолжаться, ведь эти встречи как глоток свежего воздуха для каждого уроженца и его потомка. Знакомиться, вспоминать, делиться рассказами и не забывать корни. Важно и нужно для крымско-татарского народа.